الله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله استجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. وآمنوا بما أنزل على محمد، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القمر. سورة القمر. Makkan sura ɲa ni. Aqida, o ke sabatindi. A di dalle. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة. Qiyama sa'an tinto de. وانشق القمر. Basa xason boxe hilloya. Tagumance Alla faren da. I ɲa hallen Alla faren ɲa ga kenŋa. وإن يروا. شق عن صدره وشق له البدر. ومن شرط كل شرط جزاء. Busiri. Qamar, xason biton sikinda dangi, Arabun xanne a xili ti qamar. A telle, a do bito hillandi, a do sikkandi, Arabu xanne, wo da ti hilal. Nxa na wuta naxaton ŋa, kata 14, ken ni qamar. An da ke 14, wa xili ti Badr. A boxe hilloy. A ti xa sede de, a ga be gati. A hay ga ɲa ke de. A ga ti n ga nda kata ke ɲaana, ken biren ŋa ni hare ɲa, ken biren pay ga ra ɲa. Ni hare ɲa sa de, bidi korotendane de. Bismillah. وإن يروا. وإن يروا, gilli Makkanko ŋa nda warindi. آية. Aya o aya ya. يعرضوا. I na balli bakka ken tonŋunden maxa. ويقولوا. I na ti ke aya, سحر. Ke ni korote ɲi, مستمر. A dumanten ni. Hakaza daiman. Ho ho nda ɲa, ho ho nda ɲa, ho ho nda ɲa. وكذبوا. وكذبوا, Makkankon pay ga garankutu. واتبعوا أهواءهم. I di ɲonkillunŋu ɲa batu. وكل أمر. An na tu hi wo hi bonen do xeeri. مستقر. A su sabatini kaman ŋa de. N bono. A ma ho ɲi ŋa. An da ra xe wara hane. Gilli duna di. An ga walli. N suro. A ma ho surinda. An da ra xe wara hane. Wala gilli duna di, an ga walli. وكل أمر مستقر. Hin su ka humante, a wo sikki kaman ŋa, a wo sikkandi. An ga mugu moxo wo moxo. ولا يخفى على الله خافية. Kote a wo sikkandi, a wo sabatinandi. Honsu, ho sire gande, ho bure gande, tora gande, xeeri gande. Bismillah. ولقد جاءهم ما. A ti hon xari Makkankon ŋa. من الأنباء. Gilli xibarun ŋa de, na watu Nuhu ya kata Alla faren ŋa, xibari gaberi de. فيه مزدجر. A kun xibaru xoni, tonŋu tonŋu guhunden ŋo kundi de, sere haqare gande ya ŋa, an ŋo simmene. Sere ga nta xabana himbe ɲa, himbenu ga ra ɲa, ga ɲa moxo be, an da su yugo mugu. An ga xawana ke be ɲa, himbenu ga ra ɲa, ga ra xeeri be kita, an da su yugo mugu. Ken ŋo sere wasana, xibare be ga ri Qur'ana ke di, a wo sere wasana. Bismillah. حكمة. Ke biren ŋa kine خبر مبتدأ محذوف, wala badilu ɲa ni ma ke ya ga ti ma be ga same فيه kane. A ro ɲaana ken badilu ŋa. Wala ma ga a ro ɲaana مزدجر xa na a badilu ŋa. A di ken guhundi ho, ken ni hintuwaxu ya yi. Wala ma xibare riya, ken ni mani xibare ya, حكمة, ken ni hintuwaxu ya yi. Wala ma o na ɲa mubtada ŋa na a xibaren xenundi. A xibaren ni mani, hintuwaxu yugo wono, ken ni hintuwaxu xore de. Ko jogodi. Kom. Bismillah. حكمة. Hintuwaxu ya ni. بالغة. A kiɲantenŋo hintuwaxu a xun xenpanŋa. Guhunde be ga ni Qur'ana di. A ga sere walla kille. Nan bugu kille burendi. A kiɲe xenpanga hintuwaxundi. Bismillahi. فما تغني النذر. A ti guhunde ma ɲa ga nahene i di de. فتولى. Ma ke a ro ɲaana للنفي, a ro ɲaana xa للاستفهام الإنكاري. فما تغني النذر, kene gongonde ke da mani suro i kunda xa. Walma gongonde nta ho suro ni da. O ɲaana kumpili su. Bismillah. فتول عنهم. Rasulullahi, an na halla koy i maxandini. يوم. A ti an na kotan simma. يدعو الداعي. Gangundana ŋa, kirindana ŋa, a ga wo kirindini. Gangundana ŋa, gangundi kene Israfilu ya xaburun bugu kota. A na komun xiri katta hoya. نكر. A himbe ɲonki ŋa xonni de, korosinde, jatiriga i do seren batte. Ken tali sere da de. خشعا أبصارهم. Ke kota ŋa serun ɲaxal, awa i yaxun ni maxa yanqa hoya. يخرجون. Ke kota ŋa serun ŋo bakka, من الأجداث. I saxuranun ŋa, كأنهم. An na ti xomi i bugu bugu moxo me, جراد. Mo xoron kamma, seren gabe kumbanen di, a misali ŋa xomi bure, منتشر. Buru lemme ŋa na sanqi, ma debune ŋa bakka moxo be kumbanen di gabe, awa ɲaana ken moxo di, an ta n bugura tu, an ta n digara tu, kannen pay, mungurankutuyen pay. مهطعين. A ke ko, awa, i la halan pay. I tan tay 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 ɲani xannun bambanten ni, i wara katta xirindanan banŋen ŋa, seren ga na taw, gijime ŋo geccini, xanne ŋo, awa, futini do kaneya. يقول الكافرون, ke kota ŋa kafirinun ŋo tini, هذا, ke kota, يوم. Lenkini kota yi, عسر. Ke xoten ni de. كذبت قوم يعني نوح. Kafirin kamma, يوم عسير على الكافرين، غير عسير، لكن على المؤمنين يسير. A ti, awa Nuhu serun garankutu, قبلهم. Qurayshunun kani. فكذبوا عبدنا. I ro ku kome, i ra ken garankutu, ken ga ni awa o komen ŋa. وقالوا. O kome Nuhu ya, i ti Nuhu xibaren di. مجنون. Ti turunde ɲa ni. وازدجر. I ra guhuti kayinden ŋa, a ro katunde, a ro kitinde. فدعا ربه. Nuhu ri kaman xiri. أني. A ti n ke Nuhu. مغلوب. I ri n kaɲa de. فانتصر. Alla, an ni n dema. ففتحنا أبواب السماء. O ra duwawun jaabi. O ra kammun laqqen ŋuɲi. بماء. Nuhu dangani ti jiya. منهمر. Ken ga ni gujana yi. وفجرنا الأرض. O ra ŋuɲen boxo Nuhu dangani. عيونا. Na ɲa jiɲaxun ŋa, a poyini. فالتقى الماء. Kammun do ŋuɲen jin pay ga ra me kita. على أمر. Lahala maxandini. قد قدر. Gilli gannindi Alla ra ke la kuto. Ti kota wo kiɲene duna di, kammun ŋo boxene, ŋuɲen ŋo botene. Komen ɲugo da, ken kota a higa kiɲe ke ya. Bismillahi. وحملناه. N ga na n ga wo ke jiya, a wo gilli Alla kabakon ŋa. O ra Nuhu wutu. على ذات ألواح. Hure ya kamma, hure be ga ni fura fura nu ɲaana yi. ودسر. A do genge mexe ɲaana yi, na genge ti mexe ŋa, na fure genge, na fura genge ti mexe ŋa. O ra wutu ke ɲa kamma, ke me ji xore. تجري. A ɲi wurunu. بأعيننا. O ku tanganden ŋa. جزاء. O da Nuhu kisindi ke ya, a ri seru, muso dangani. لمن. O da ke halakinde ɲa, awa yemmen dangani. كان. Ken yemme ga ɲa, i ga ra ɲa kahiriya. I toxo jindi, i kahira ko musumin. ولقد تركناها. O go da ke awa hure toxonon ŋa, آية. Tagumanceya, فهل من مدكر. Yalli taxa sana wono wa, ke hure. O yumatunu ku awa hana, Alla faren ɲumata ɲimpananu, kunda hure ke wari. Adu kenni Alla ga tira toxono, ken palle Nuhu do Alla faren naxa, ken gabe ni de. Ken ŋujine sine haqqe gabe, sere su nta to Alla yimi halle. Lakin na toxono gilli hinga joppe. Awa halaki hana be ga ɲa a kisiyen sabu na toxono ma hilla garungo kiɲene. Bisimilahi. فكيف. A ti xa moxoni. كان عذابي. N ke yangan xate ŋa ɲa ke ŋa. ونذري. A di n gongonden ŋa wo kiɲa. A ti waxa a ma a ga xaba moxo be Alla, a ɲa ke moxo di. ولقد يسرنا. فهل من مدكر, yalli taxa sana wono wa. Tirindin ŋa ni lahala ŋa. Aha. O ti gongondanu li, a ra mani suri la. Walma gongondanu li, a ma ho soro. Ken balle himbe go Qur'ana ke di, a ke ɲa xenpanga hintuwaxundi. I di guhu xa ma har bane soro. A hay ga sage xara wa wutunu, a ra wutu Nuhu ya. Aywa, hananu nga ma hosoro. Ke biran gongonden a hosorono wa, ande hosorono. Ke biran komen kanu, an nan sigi yamari, an na yamari dabari, an nan sigi hatayenga. Bismillah. ولقد يسرنا القرآن. Mati wada Qur'ana ke newundi. للذكر. Wajunden dangane. فهل من مدكر. Yalli wajunden ligandana wono wa? Walma للذكر, tanganden da. Wara Qur'ana dabari na surondi a ro durusini. Aha, yalli sere wono himbe ga wa durusini wa, durusindana wayi wa? Kinda wurini maniya. Xara durusi a ga ŋwaju tay, xara tanga a ga ŋwaju tay. Alla ga ti da Qur'ana dabari a ro durusini halle, Alla kitabe suntano nanti sere da durusi himbe ga ti annabi ɲimeya. Nga Qur'ana, Alla ti da dabari a ro durusini, ke biren xara durusi, xa waju tay, wajundi hoɲeni. Bisimilahi. كذبت عاد. A ti Adirankon da garankutunde ɲa. فكيف. Awa, o komenŋa, i di xa yangan kata. Kan moxoni, كان. Ŋa yangan kata, ŋa ɲa kundunŋa, ونذري. A di ŋongonde ŋa ɲa kundunŋa. إنا. Oku tunkanŋa, أرسلنا. O ra hanken ɲaxi. عليهم. Adirankon ŋa, صرصرا. A xannen xotenni. في يوم نحس. A ɲa none kotanu ya. مستمر. A none axun dumantenni. تنزع الناس. Araba lagare, ni xaso araba lagare. A ɲa. Ibn Abbas a wutini, sere ma halaki hina ma araban kota. Sere ma halaki hina ma araba lagare. A ti a duma, a nonaxun dumanten xa moxo. Yani, i kun be ga halaki, a nonentaxun dumanten ŋo i kun ɲa kamma. Ba ho ga nde a none yan kamma, sikkanta di ken po bane, a ɲa maymunun ala ghayrika. Yani, islaminun pakken di kota, kota sire ɲani. Wa islaminun ɲaxali kota ɲani, i haren dema kota ɲani. Mais kahirunu benu ga halaki, kun ɲa haqen di kota bureni, kun ɲa mpalakadi, kun ɲa taxen bonadi. Bisimilahi. تنزع الناس. A di a ɲa a wo serun kolini ni boxoti. كأنهم. An na ti xomi a wa i kun ŋa. أعجاز نخل. Tamaro, aywa, ngurdo ɲani. منقعر. Ken ga ɲa xennane. A ŋuɲen kamma. Basa na sabu ɲa i kun darun gillu ɲani. Ke biren ŋa sere dare gillen xenunte hanke maxa, a na kolonkolo, a na wutu, a na sar, a na sampasenŋa. A ra misali, koy tamaro ngurdo. Bisimilahi. فكيف. A di xa moxoni, كان عذابي. Ŋa yangan kate ŋa ɲa kundunŋa, a di ŋongonde, a ga n xaba moxo be, Alla a ɲa kunduɲe. ولقد يسرنا القرآن. Abadi, o gutun ganda, aywa, Qur'ana newni. للذكر. Ti, aywa, hinkonnen dangani, ya wajunden dangani. Yalli taxasi yimme wa. كذبت. Samudiranko ŋa garankutunni, ti gongondanunŋa. فقالوا. Sangara bane kuta bane, a xoma ngara sukuta. A suruti maniya, Alla ni baneya. A sona kiɲe koyini. Hare be ga wa maxa kin Alla farenŋa. An ga ra bane kuta, an da su kuta. An ga dunŋe bane da, a xo ma ga dunŋe su da. وقالوا, Samudirankon ti, أبشرا. Yalli sirin gange, hate gange, منا. Ko yugo me, واحدا. A ken bane pe, ke suni, نتبعه. Basharu ke a maxan kutoy. منا, o yimme yugani, واحدا, a ken bane, نتبعه, o suna a ken bane batu, istifhamu ɲeni. A ken me sere, o yimme me sere, o sun kahuna la ken bane kallendi, ken ɲana xa moxo. Inna o ku idan o ga nda ken ɲa. لفي ضلال Ke biren ŋa awa o samme di. وسعر O wo turintaxu di. أألقي الذكر Yalli i na awa wahayin kini عليه a ken baane ya. من بيننا O jaman do me naxa, ken ŋa na xa moxo. A ken nan baso ya wa. Ko a na maxa dino ya wa. A wara, هو a ti ke hare, كذاب i ti garante ɲa ni Salihu ya. أشر Dundare ɲa ni, i na ke a kada. سيعلمون غدا Alla xati, xumbanin ŋa, Salihu serun ŋa tunu, من الكذاب yemme be ga ni garanten ŋa i kun do Salihu, الأشر himbe ga ni dundaren ŋa i kun do Salihu, i worna tu xumbanin ŋa. إنا Sunu ŋa ti xumbani, ken ni lenki halle himbe ga worno. Minde ti xumbani, ken ni laxara yayi. Inna o ku tunka ŋa mursilun naqa, o worni, aywa, ɲogonna, o worni ken bugundi, gidendi, koy moxo be i ga ra mundu. Ken ni jarabi, لهم Salihu serun dangani, فارتقبهم o tu Salihu, i tangi, i ga worni kibi ɲa, a do o ga worni himbe ɲa. واصطبر An nan sabari ken kotan kane. ونبئهم A ki dangani, أن الماء, nan ti jin ŋa, قسمة taxandi ho ɲa ni, بينهم i do ɲogomen naxa, be su kota kota. كل شرب Mini taxe su, محتضر ken kama nari, bane na maxa ri ken mini kota ŋa. Ɲogomen kota sere maxa kiɲeno, daba maxa kiɲeno. I kota ŋa, i da ɲogomen ŋa li. فنادوا صاحبهم I ti ke yelli ke, ɲogome ga kota, i hay gari yugon kiri. فتعاطى Ken ŋa na kaddari ya ta lakari, i ra, aywa, a ra labo ŋutu kaha, فعقر a ra ɲogomen bora, i su gemu xanne ɲa ni. فكيف, xa moxo ni, كان عذابي, n ke yangan xate ŋa ɲa ken moxo di, ونذر a ri n ke gongonde ŋa ɲa xa moxo. A keni xanira ŋa de. A ɲa xa moxo. إنا O ku tunka ŋa, أرسلنا o da xaru xanne ɲa wara. عليهم Salihu serun kamma, xaru xanbane, فكانوا i su xusa ga ɲa, كهشيم المحتضر koy galle ɲa ke xase moɲon xonte. Allah subhanahu wa ta'ala ga nda hon bexu, bexu ya xenpa. Ɲa ke moɲon xonte nafa sorono xari. An ta ɲaana soyi, an ta ɲaana solli, an ta ɲaana sasi. Bismillah. ولقد يسرنا القرآن A wa jogu tunka nda Qur'ana newndi, للذكر wajunden dangani, فهل من yalli مدكر wajundi yemme wa. كذبت قوم لوط Lutiranko nga garankutundi, بالنذر gongondanun ŋa, إنا o ku tunka ŋa, أرسلنا حاصبا o da hanka ko cimmaki, عليهم Luti serun ŋa, إلا آل لوط ma ga nta Luti koren bane be, نجيناهم o ra kun ɲa kisindi, بسحر kana nan pakatin ŋa, نعمة o da ken ɲa nema sabu dangani, gillo tunkaxun ŋa. كذلك A ti ke moxo. نجزي من O yemme barajini kunnu. شكر Sere be ga ra Allah neman kufa. A hay ga ti yere ta nda bugu Nuhu dunkono. Ala Lot. Ndi ke ŋurini a yaqqe be taso a gotini o ri su kisindi ma ke. Hara ma ken koni yere. Na koyoya. Seren ŋo ɲaana seren dunke ŋa, a ga nde killi baane kama. Diina kiɲeni axaxun ŋa, diina hina kiɲeni marentintaxun ŋa, diina kiɲeni yaxilemaxun ŋa. A seren nan nahe ti meya, mare maxu sabura, yaxilemaxu sabura, ken ni diina ɲe. Amma mareme be ga nde kahiriya, a ɲaxalema be ga nde kahiriya, ke bire ŋa me na hayin tando ken naxa de. Alla yanga ŋa te ŋa nari doron, wo me laxara, an tarno na handi. Ken sabuna yiri harama yaqen koni. A ti Nuhu dunko, Lutu dunko, o ri kisindi, amma hari yaqen koni. Parce que na koyi xurayin kamma, ken bita dungeya. Comme a ga ra himbe ko Nuhu da, a ga yire men pi ko. A ti an dunge he. Bismillah. ولقد أنذرهم A ba ti Luti da, aywa, i serun gombo de. بطشتنا O hulligandi xotenŋa. فتماروا Nga, aywa, i sikka na ngaran kutunni. بالنذر Ti gongonde ke ya. ولقد راودوه I ra Luti lamuru. عن ضيفه Hari mukku ɲimme maxa. Nani. I ta munda maxa tambugi do mukkun naxa. ألم ننهك عن العالمين. O kuma tan na maxa sere yanqandi. A ti seru haqaranten tan kundi awa. لا تفضحوني في ضيفي. Xa ma gi ɲagundi mukkundi. Ba serenŋo Ku gabe toxo ŋukenda. Nga Lutu seru la. Bismillahi, fatamasna, o ku burun xanni. I awa, a seru ɲaxun ŋa bira kebe ga ra mukulla muru, ja kuni malikanu ɲi. Aywa. Fadhuqu, o ti dangani an kun nan temi, di yangan xatayen ŋa, a di n gongonden ŋa. A ba ti yangan xataye ri soxoban xumbani, soxoba hanan ŋa. A ken xa dumanten ŋo, yani, yangan xataye duna xalle, a tokki laxara xallen ŋa. O ti dangani an kun nan temi, ngi yangan xatayen ŋa, a di n gongonden ŋa. A ba do ku tonganda Qur'ana newundi, wajunden dangani, yalli wajunden ligandana wa, tanganden da, yalli tangandana wa. ولقد جاء. A ba di gongondanun li, Firawuna, awa xa na serun ŋa. I ma tongondi, i xa garankutu. بآياتنا, to ayanun kabbiya, i su, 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 su. فأخذناهم. O ri rigati yangan xatayen ŋa, أخذ عزيز. Nindana ligandi moxo me ya, مقتدر. Ken ga ni segume ya, honta kaɲana, a ra honsu. Ken ligandi moxo, o da Firawuna ri seru ligati ken ŋa. أكفاركم. Ke biren ŋa, a hay ga da fire, a ga da jamanu karagiya koni, Nuhu, Ad, Samud, Lut, Fir'aun. Aywa, Makkanko, Qurayshinu, yalli an kun kahirinu ko xa? خير. Yalli an kun ɲan paso wa? من أولئكم. Dina ku karagiya. أم لكم براءة. Keni tirinde hanan ŋa. A hillandi, ma bariye ɲaana an kun Qurayshinu maxa, nanti honta xa kitana, في الزبر. Gappe ɲugo wa xa maxa, ken ŋa xa do Alla naxa. أم يقولون. ليس الأمر كذلك, ken xa na he. A sikkandi, ma Qurayshinu ŋutiniya, نحن جميع. O kuni jama xoore ɲa yi, منتصر. O me demana, naam, kota yugo Abu Jahl la ken koni Badri kota. إنا جمع منتصر. Aha, a xa su hay ke. O ku jaman pay, o ku me demana. Nga ke yani a xa hakarlan ŋa. O ho ŋa na dala seren noxondi, kota ɲuga o baka. Siko. سيهزم الجمع. Alla ti basintare, jaman piɲa gandey. Ke jama wajibi mi ga ra xoso. ويولون الدبر. Mi ga wuru ni halle mundu xa, a ɲa ke moxo di. Wujine a do halle sere, 300 do soro 10 do ho. Ya katime, i ri xoso, i wuru. Na tanɲere kari, na tanɲere riga, a kute ŋuru. Bisimilahi. بل. A wara. الساعة. Kebe ga ni qiyama sa'an ŋa. موعدهم. Kiɲeni ɲinan ŋa. Duna di himbe ga ma yangan xata kahiriya. Laxara xo na an Alla ɲinan kane. Kebe da sere maxa simma ti duna xalle ke an xoto de. La. Alla ti, والساعة. Kebe ga ni qiyama yangan xatayen ŋa. أدهى. Ke ɲa masiban nan xoto duna yi. وأمر. A yan xa conto duna xallen ŋa. إن المجرمين. Ya. An na tu, aywa, junubu yemmun ŋa. في ضلال. I wo halakiyen di duna di, ti, awa, ti karinden ŋa, a do mana buraxun ŋa, a do loxontaxun ŋa. وسعر. Laxara xa hana i wo biyen di. يوم. A di i bi kotan ŋa, يسحبون. I wo i xirini, jahannama yimben ni, على وجوههم. I yaxallaqun kamma. ذوقوا. I na ti dangani an kun nan temi. مس سقر. Saqara a memenden ŋa, Saqara ni jahannaban ka ɲugoya toxoyi. إنا. إنا, o ku tunka ŋa. كل شيء. Honne be su ɲi de. خلقناه. O ga ra awa o ya na ken su kamanten taga. بقدر. O ra su taga ti laɲiraɲe. O ra su taga ti laɲiraɲe honsu. وما أمرنا. O kun da mun na kebe risi a ga nta xurayindi. Awa, hotananta ko. إلا واحدة, ma ga nta hi baane ni tan. كلمح. An taw koyi, awa, hayinde moxo me, بالبصر. Ti yaxen ŋa, yani, yaxa komi, Alla laniye, Alla muriyen tawye, Qur'ana da na moxo, a ra moxonu hilla ko dangani. Sehe be ga ntaw, kafun do nunun koni wucce. Golle be ga ntaw, gollen su yi, yaxen komi wucce. Ke sunna koyo ya nanti i ga nda ke be lamuru, a ɲe nan taw koy ke moxo me. Ke balle, an taw Alla yaxa komi ye wucce, ma Alla gotini kunuya, ay kempe. O sehendi himbe ga nta wo moxo siri ken ni ke, wa ta nta wo ken ŋa. O gollendi himbe ga nta wo moxo siri ken ni ya ko me ŋa, a ta nta wo ken ŋa. Alqadaru. Qadaru ɲani lakuto. Lakuto. Ash'arinko maxa, ken ɲani hon ho ga ɲaana, a wo ɲaana komi Alla ga watu moxo be a ɲeyen kaane. A ga ra lamuru moxo be a ɲeyen kaane. Ash'arinko maxa ken ɲa toxon ti lakuto. Ke biren ŋa, i kun maxa sifatu fi'ilin. Ke biren ŋa golle ɲuga maxan kutoni. Ke biren ŋa lakuto hadisa. Taga kuɲen ke biren ŋa. Amma Maturidiya kun maxa, wo kundi lakuto ɲani ho sire, a do ho bure, yani Alla taga ho, taga ho. A tuwaxun da lamuriyen ga jongayi, ken ɲa toxon ni ti lakuto. An ken ŋureni, Alla tuwaxu, a da lamuriye. Ke biren ŋa, an da ɲa ken ŋa, i kun maxa qadimun. Ke biren ŋa qadaru, qadimun ganni ke ɲani. Parce que Alla tuwaxu, ken piti ho kurunbay. Alla ni ganninke yi, a tuwaxu ni ganninke yi. Donc, ke danfara wo Maturidiya a do Ash'ariya naxa bo lakutondi. Ash'ariya maxa lakutondi taga huɲe. Maturidiya maxa ay Alla maxan kuto ganninke ɲugo yani. Alla yinme ga ni ganninke moxo be, a maxan kuto ganninko ɲugo xane. Ash'arinko maxa kiiti, Alla kiite, bon, i kun maxa ken ɲi ni qadimu ŋa. Bon, Maturidiyun ko maxa Alla kiiten xa, i kun maxa Maturidiya, bon, ken ɲi ni hadisu ŋa. I wo me soxini himme nu di kena yuwe. Al-qada wal qadar. Ogu Ash'arinko maxa qadar hadisun, al-qada qadimun. Bon, inda al-Maturidiya, hindi ke laksiŋa. Kun maxa al-qadar qadimun, al-qada hadisun. Bismillah. Amma himbenu ga ɲino, awa ɲa, awa aqida ɲugo ɲino ta nanti Alla nta hontu ma an da ɲa waxati kebe. An da ɲa waxati be a na ga watu. Wo ke jama ɲino waxati woya. Qad inqaradat, ku halle kuti ku ɲeme. Qabla zaman Imam Shafi. Gilli Shafi ga ma ku ɲeme. I suwari ga nan ke aya famu moxo ɲi. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Honuna kulla ke ɲa kullu ŋa. Ke ɲa lenti ku fasar yusuya. Ma worinti hubure ke me nanti Alla da hontu ma ga na ɲa waxati ke be. Ku su ni fahamuye ya. Bani ke woni ken sire. Bo hillo ke o fahamina di. Ku su wo sawaban kamma. Bisimilahi. ولقد أهلكنا أشياعكم. A ti o ku Makkanko, Qurayshinu, o ku halakindi, a ga me gabe de, kahiraxun di de. فهل من مدكر. Taxasana wa xa di, a ga taxasini nan tumme. وكل شيء. An na toxo ne be su ya de, فعلوه. Ko mun ga ra ken golle, في الزبر. A su sahante ŋo gapundi de. وكل صغير. Golle tugunane su, وكبير. A do golle xoore be su, مستطر. A su kamanten sahante ŋo, a wa gappeni ke lawol, a wa hana في الزبر, ken ni malikan be go dan batte. مستطر, يعني في اللوح المحفوظ, a su lawhil mahfuz di, gilla an ga mari, an ga ri xa, an pay ga ken me golle ya ɲa, malikanu da ken xa saha xari. Kibla komen kanu de. Bismillah, إن المتقين, an na to Alla kannanu ŋa, في جنات. Ku ŋo arjanna ŋorundi, ونهر. I wo jiɲaxundi, في مقعد صدق. I wo tonŋu taxurayi, عند مليك. I wo tunkani. مقتدر. A ken tunkani lani yana ɲayi de. Kin arjanne. Arda kello warjaxendi. في نهر. Aha. Wala ken xara jin wara laqe, xonsin wara laqe, xatin wara laqe, yagen wara laqe. Ku ŋo tonŋu taxurayi de. An na mugu soro ŋa te hulani lenki ke ŋo tonŋu taxe. Ay. Sere ga maro arjanna, an ta tonŋu taxe. Arjanna yani في مقعد صدق. Ko me ga ɲa moxo wo moxo dari, an ta tonŋu taxe. Himbe an ga ma ɲimara wo ɲaminandi. Hini tonŋu taxe. Da tonŋu taxe. Sere ga maro arjanna, an ta tonŋu taxe hina. المليك, ken للمبالغة. I ga wo noqu be an xoora tunka maxa, tunka be ga an xoora tunkan su. Walla ni yana ɲani. Sere ga nda kiɲeno waxati be, ke bire an ŋo tonŋu taxe. Bismillah. سورة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. Ken Makkan sora ɲi. An da bugu يسأله من في السماوات والأرض. Ken ni Madina sora ŋa. 78 ma 76, ke aya ɲi ni. Aya ŋa yanqa. اسجدوا للرحمن, ti xa sujud Arrahman dangani. Makkan konti وما الرحمن. Koni Arrahman ya. لا نعرف رحمانا إلا رحمن اليمامة. O ku nta Rahmanu tu, ma himbe go Yamama. I wo do koy Musaylima al-Kazzab. I ti sere ya na Alla faren xaranŋundini. Alla da ken jaabun kini ya. Ke biren ŋa, an ku nta Arrahmani tu, an da bugu Yamama xallen ŋa, ken ni xannun kota ŋa de. Sere ya na Alla faren xaranŋundini la. Arrahmanu wono, ken na Alla faren xaranŋundini, a ga wo Arrahmanu tu, himbe ga di Yamama xallen ŋa, a ga wa tu. A ga wa tu. Xannun kota ku ɲeni. Ken ya sabura, a ra ke sora riti ni jaabi tay. A ga wo Arrahmanu tu, a ga wo Arrahmanu tu, a ga wo Arrahmanu tu, a ga wo Arrahmanu tu. An da ko, a wo tirinde ɲaana, an ke nta Arrahmanu tu, a ra n xa neema baane na, an ga nta awa, an ga wo tini hembi tonŋu ya. Ta tanji ke ta. A ya na ke ɲa, a ya na ke ɲa, a ya na ke ɲa. Awa, ke ho konunde, kan ga ni garen ŋa. Arrahmanu ya na ke ɲa, a ya na ke ɲa, a ya na ke ɲa. Kan ga ni garen ŋa ke de. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. A di duna hinne logonten tunkan ŋa, a ga taxante ke be tu Makkanko. علم القرآن. A ya na Muhammadu Lamini tuyindi Qur'ana ya. An gundi sere ya na xaranŋundi la. A ga taxante Arrahman be tu de. Na ɲa ga wa tu de. Ken ɲa na Muhammadu Lamini tuyindi Qur'ana ya. وعلم من شاء أيضا. A ga nda lunŋa a da i na himbe tana tuyinde Muhammadu Lamini halle, Arrahmanu ya na ken tuyindini. Bismillah. خلق الإنسان. Arrahmanu yan tagandi seren nonen su ko hamantenga, a yugo, a yaxare, a ho binne, a ho xulle, a ho gille, a ho depe, sahante, watunte. Arrahmanu yana ken taga. علمه البيان. Arrahmanu yana hadamarimen tuyindi sehenga. Sehen me kaba ko. Jamane banen di an ga ɲini tammani me xanne wono. Xanne be go duna di kona miliyo haketo. Be su wo me famuni xallen di. Yo gollini xallen di. Ke me ka hiwo. Arrahmanu yana kenya. Bismillah. الشمس. Kebe gani, aywa, kiyenga. والقمر. Ado himbe gani xasonga. بحسبان. Awa kumpilli wo wurunu ti jate yayi, xason jate, i manzilindi 28 xaso su. Kiyengi turu ɲana sine su tabane. Anta soxin abadan. Kona ken dabari, ken toxonti Arrahman. Bismillah. والنجم. Kebe gani awa sanenga. والشجر. Ado yittenga. يسجدان. Ku hilli suwo sujudini Arrahman dangani. Sanen su ado yitten su. Yitten damben su. Sanen damben su. Kendi sanen ta siri batini, yitten ta siri batini. Komen ɲeni ya, i wo Alla batunu, komi an xa a ga munda maxa moxo be an na ɲa. Honnati annajmu, kenni yittu benu go nenini. Kollun do, jenun do, awa melonun do, jugunanu, xaraxamu. Ashajaru, kenni himbe go sikki. Anda wucce ɲa, ana kare na kitum bugundi balonga. Ala kulli hal. Honsu. Awo maxa yanqana Alla da ti moxo be Alla gara kella muda da. Bil hal wal maqal. Bismillah. والسماء. Kebe gani kammunga. رفعها. Arrahmanu yana kammu ke wurugi. ووضع الميزان. Arana tilinguntaxun xana ara ken sabatindi. Arrahmanu yana kenya. ألا تطغوا, ko sabura ga maxa ɲenge, aywa, xencenden di. وأقيموا الوزن. Kebiri an gana hay kaba kuɲeni. Xencende, duna su kilo nan bana, duna su mètre nan bana, duna su litre nan bana, duna su yari nan bana, duna su garamu nan bana. Duna di daroye. O ma me kita hohodi na ngemu hohodi. Gilli gilli ganni na waramba lenki a gan xoto ke be su gemu ke di. Kona ke dabari Arrahman. Ke sabuda. وأقيموا الوزن. Xara xencenden telengundi. Ti ladiraxunga. Xa maxa mijun kutu de. Basa Alla ra be su wara xanbane kamma ke di, no gemundi hi bane kamma ke di. Parce que duna sigintenŋo ti xencende ɲi. Kiɲa sabuni a ro wara ken kamma, o su gemu ken, xencende ɲo kendi. A ga ɲa kundunŋa harsa, an ken xencendana bure, maxa naxasi, maxa kutu, maxa ke dabari. Alla ro gemunday, hingo sorono moxo be, maxa himbugu ɲa moxon kamma. Ken Arrahman golle ɲugoya. An kunta ŋa ta Arrahman tuma kanko. Bismillahi. والأرض. A ti ŋuɲenŋa. وضعها. Arrahman yana sabatindi. للأنام. Taga honu dangani, hadamaren do jinnan do kentana. فيها فاكهة. Yitire mun gabe ŋo ŋuɲendi. والنخل. Ado tamaro ŋo ŋuɲendi. ذات الأكمام. Kungani jombo gabe dunkeya. والحب. Kunconŋo senunu ŋuɲendi. ذو العصف. Kungani awa kage dunkeya. والريحان. Ado timasuru ŋo senunu ŋuɲe ke yadi. Kebirenga soxo ho ɲeme. Ara yittun ko, na hunce manponun ko, na fleur manponun ko. Ho gan timesire, a jima wo, a tirema wo, a su baka ŋuɲe ke yadi. Imbenu ga jimanga xare ke yawo senunu, anda senu a fleur ngana bugu, ina bolli na jimbugundi, kina jinga. A ɲaxa ke, a kene ya tire honga. Kin o lahingo himbe yite, hunje, timasire, a bugu mina, ŋuɲe ke, kona kinoyi, Arrahman. Bismillah. فبأي آلاء ربكما. Ke birenga jinnan do sere. Axa hilli dankan, axa hilli kamandankan nema bane ni sa. تكذبان. Axa hilli ga wotini kinni garenga ti tongu he, xara bane kun hokonto kudi. Nanti Arrahmanu ma ke ɲa. Ku su ni nema ɲaana koda. Anko. Kebe a ga tini kankani garenŋa. Har bana. Allah sallallahu alaihi wasallam a ra sura ke xara nan tila. فبأي آلاء ربكما تكذبان, 31 ya wa di. A ga tila a ti sahabanun da, a ta ɲa xa moxo, a ga kuru jinnanun da de. I ti Allah fare xa moxo, a ti tasunŋa nda tirinde ɲa, nanti xanne ma bane ni, a ga wo ken kutana. Ti jinnanu ɲi tini, لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد. Win jabini, wotini Allah, an nema suntano, o ga wotini kenni garenŋa. Kebira jinnanun jabun ɲi gan soronta ga xallenŋa. Bo gilli ke, kangande ya xarana, an da ko su, Allah farenŋa ti jabu be ni jabu sirenŋa, an na ken me ko, nan xire ti nemaŋa. Allah, an ga ra nemanu be ko, o nta ho ho kutana a su tonŋu, tigande ŋa nda. لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد. خلق الإنسان. An ma hay, o 39 a ra ho kiɲe di. Segu, a ra ken ko bira kebe a ga ra nemanun jate. A ra ɲerun ko yimben pin konnen noxondi, a da xotoye. Ke birenŋa, ke su na mani hayini, ke su na koronde ɲugoyayi. Arjanna raqu, i na ti segu. Yimbe laqu, i na ti ɲeru. Yo, sere ga nda kisi yimbe ŋa, ken ni nema xoore yayi. I na sabuni a na segun koni arjanna nemanun palle. Wa taxan taxanini, wa ke moxo ya di. Bismillahi. خلق الإنسان. Allahu taala tagandi adamarenmen ŋa, ken ŋa ni Arrahmanu ya. من صلصال. Gilli, aywa, dati xanbugunte ya. كالفخار. A komi gine binte moxo me. وخلق الجان. A salsali ɲani dore be ga wo ɲaana gine ŋa. Tago ŋa tu doren su he. O bugu ke ɲi a kante, an ga na konko a kante ŋo baka kan, kan, kan. وخلق الرحمن tagandi الجان jinnan xayi. من مارج. Gilli yimben kuma xalasinte ɲi. من نار. Ken ga bugu yimben ŋa tiren tay. فبأي آلاء ربكما. Jinnan do sere, a ga hilli da kan, a ga hilli kamanda kan nema baneni. تكذبان. A ga wo ken kutana, لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد. Allah, an nema su, an ga ra ko, togu ɲaana su ya, o nta ho ho kutana, tigande ŋa nda. بسم الله. رب المشرقين. Allah yani kinbakanun kamanŋa, kinbakanun pilli kamanŋa. ورب المغربين. A do xenxennanun pilli, xenxennan do kinbaka bane bane. Nxa mullendi kiyen ŋo ɲengene. Awo ɲengentan baka, awo ɲengentan xenne do kammun tatenŋa. Kunayendi, awo naxanendi. Awo baka do kammun naxanenŋa, awo xenda naxanenŋa, awo do kiɲe. Yani, mullen ki bugu moxo, a ro kunayen ki bugu moxo, a ro mullen ki xenura, a ro kunayen ki xenura. Bismillah. فبأي آلاء ربكما. رب المشرقين والمغربين. A ga hilli kamanda kan nema baneni. تكذبان. A ga hilli go ken garan kudunu. لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد. مرج البحرين. Allah ɲamindi hangun pilliya. يلتقيان. I hilli wo me gemme yaxen ŋure. بينهما. Xa naxan bogo i do me naxa de, yaxen ta ke ŋalli ti Allah laniyen ŋa. لا يبغيان. Ke sabu da banen ta yadana a ga wo ɲamindi banen di ti Allah laniyen ŋa. I su kumme bane di. I su wo digana do me ya. Nxa yaxen ta walli himbe ga i do me naxa, nxa Allah laniyen ŋa no ntarno me di. Kidi Allah laniyen ɲugoyi. فبأي آلاء ربكما, a ga hilli kamanda kan nema baneni, a ga hilli go ken garan kutunu, لا بشيء من نعمك ربنا ولك الحمد. يخرج اللؤلؤ. I na lu'lu'un bugundi. منهما. I hilli su ka mantendi الصادق بعهدهما. Lu'lu'un baka sappe maɲa di. والمرجان. I na marjanin xa bugundi i hilli di, awa marjani ho dumbe yani. Daka banan ponu ga na buri gaba. A na buren gabe ni. A xa hana baka ho liŋi, ho sappi maki ya di. Bismillahi. فبأي آلاء. Awa hilli kamanda kan nema bani, كذبان, a go ken garan kutunu, لا بشيء من نعمة ربنا كذب ولك الحمد. وله الجوار. عظيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Yani, Alla ti maxa ro me di, hakada. A kuni min maniya. إذا كان هذا حال جماد لا إدراك له ولا عقل، فكيف يبقى العقلاء بعضهم على بعض؟ E koni me ɲeni jimpiti ho ŋarinte haqire ga wa ɲunki ga wa di. Nxa Alla ga ti xa maxa ke ɲa i ra toxo a xalle ga. O ku be ga na adamarenmu ŋa haqire ŋoya. Ke bire a mani sabura o ga worono me haqen di. Alla xa ro kabay. Maxa ro sere haqe di. Maxa sere haqe wutu. Alla ro kabay. Haqiranton sigi Alla ti noxun ŋa. O ku haqiranbalinun sigi Alla ti noxun ŋa. O ku be ga ni haqiranton ŋa. O ro no me maxa mani. Bismillahi. وله الجوار. A di hurun ni Alla ya dangani, i wuru moxo, i dabari moxo, i bimbi moxo, jin kamma. المنشآت. Kun ŋa ni hure, awa sentinton ŋa. في البحر. I ga wo, awa terene sappi jindi. كالأعلام. I xoro moxo, i na koy gidi gillu xoro, wuru yendi, a ro daro yendi. I na ko maxa. I na ko maranden di, i na ko tanganden di, i na ko laniyen di. Lahu, lirrahman. I na Arrahman ya tanganden di. An kun tangata Arrahman. Duna nema logonte ke su. A su joppan, kona su joppa, a na ko maxa. Kona su kinoyi, Arrahman ya di. Bismillahi. فبأي آلاء. Ke biren ŋa kamanda kan nema baneni, a ga wo ken garan kutunu, la bi shen. A yara ku benu go da ke kuni duna nema ɲa. Arrahman, Arrahman ne ke su ɲo dangani. Ke biren ŋa. كل من, an na tu ho ho su yi de, a ga wo ŋuɲen kamma, a kota worni, a su ɲemene de, a su ɲemene. ويبقى وجه ربك. Kon toxo, an kaman jati ɲan toxo, ya Rasulallah, ya muxatib. ذو الجلال. Ke be ga ni kallankaxun tunka ŋa, والإكرام. A do darontaxun tunka, ken ɲan toxo muminanun da, بأنعمه عليهم. Kota worni ke su wo ɲemene. Kon toxo muminan da, a ga wa nemana, haranganta dunari yere, ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala, darontaxun kama, a do kallankaxun kama. Ku haya kunu duna nema ɲi, Arrahmanu ya na kinoyi, i ga ma ɲemanda ŋo ɲemeni di, nxa kon toxo an da, Allah subhanahu wa ta'ala, ken ɲan toxo nemandana yi koda, ken Arrahim ya keta, Arrahman ɲeme. Arrahman ga nda bugunu, Arrahim ya worni, ken ni laxara nema xerexerente. Bismillahi. فبأي آلاء ربكما. A ga hilli kamanda kan nema baneni, تكذبان. A wo ken garan kutunu. لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد. يسأله من. A ti yemme su Allahu taala ɲaagana, في السماوات, ken ga kammun di, والأرض. A do a ga wo ŋuɲen di, hon su Alla ɲaagana, hon su. هو الصمد، هو المهيمن. Ti digamen ŋa, walma ti illa halan ŋa. Na ɲaaga mani, illa hingo himbe ya. A ni sembendi, Alla kuma soron xalle, ni sembendi batiyen ŋa. Na warjaxe kini ya, himbe ga wi yurubala, nan xafari dangani, a do kentana, a do kentana. Hon su na Alla ya maxa, wa hon su na Alla ya ɲaagana. Bisimilahi. كل يوم. Ken ni koy, ke su ni Arrahman ya, a ti waxati wo waxati. هو. Arrahman. في شأن. A wo moxo ɲugo di. Waxati wo waxati, a wo moxo ɲugo bangandini. Waxati su, a na moxo ɲugo bangandini. Yomkin waxati wo waxati. Aha. A na ho sege bangandi, a na ho yanqay bangandi, a na ho kalle bangandi, a na ho sare bangandi, a na ho kallangaxu bangandi, a na ho maxa yanqay bangandi, a na ho bannaxu bangandi, a na ho kori bangandi, a na ho jaabi, a na ho jaabi duwawun ŋa, a na ho kume xallen ŋa, a na ho maxa yanqa, a na ho wurugi. Waxati su, yani na bangandi yani ko, na bangandi yani. Hin su ɲimente ŋo Alla maxa. An ta xo a ga golle ɲa daiman, ay hon su ɲime, hon su ɲime, ho hon ta halle. Komun na mani doku, waxati. Aha. Himbe waxati ŋa ma kiɲe doron, kiɲan ta ɲana. Ken balle ho hon ta no, ho kurman ta no, hon su ɲime. Adamarenme, ko tasu, neguyi haqqe be go bakka ŋa, an ga ndey an moxondi. Kame tanpille wujunu neguye, a do wujunu naxati neguye, be su na ke ɲa ɲana. An ga ndey an moxo sirendi. Nxa neguye su ga wa di, kame wujunu wo noxo ŋutunu, na wutu adamarenme ŋa a do ken tana. Neguye su kame wujunu wo sarene adamarenme do ken tana. Neguye su Alla wo kame wujunu segendini na sago ɲa da. Neguye su a wo kame wujunu yanqandini ani kumi sago ŋa, neguye su. Neguye su a wo yurubande ɲana, awa bakka kame wujunu taga hoya, i go lixe be na bugiya. Adamarenmen bane taga honsu. A su ɲemente ŋa maxa a na bangandina, ke waxatin kiɲe, ke a ɲana, ke waxati, a ɲeme ke ŋo ɲana. Alla ko men ɲugo wono, bon sejeri. Awa wala halakin kotey, i kiɲe ke aya ya. Awa kumana a walangala serunga famunu moxo be. Ko tasu, waxati su, Alla wo moxo ɲugo di. Xadari ri, a ti xaramoxo ke wa lenki Alla na xa moxo. A ri yonkolan bihindi, a giri nan diga a ma jabu kita. Alla na xa moxo lenki. A diga a nuru samunte a xenqe, a kuyi Alla faren ŋa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ra tirinde ŋa ra Alla faren kamma. A ti nin toxo xarallan ŋa, horin tirindi ke, nin toxo kamana wala Alla ken gini serun ŋa, كل يوم هو في شأن. Hoti yalli Alla na xa moxo lenki. Ma jabutu n giri munguran kutunte. Alla faren tirindi. Alla faren ta dangana sallallahu alaihi wasallam, a ti, awa hana hana hina himbe ga ran tirindi, awa Xadiri yani. An dari keta nan tirindi, an ŋuti na dangani شؤون يبديها ولا يبتدئها. يرفع أقواما ويضع آخرين. A ta Xadiri yani an tirindi, an dari keta an dan tirindi, an ŋuti na da, Alla hincane ŋa ni himbe ya, a ni bangandini ya, an ta xo ma ga wa joppana. Kino gati, كل وقت في شأن، يعني في أمر يظهره. A na bangandina, waxati su a na hoyu ga bangandini, an ta xo me waxati su a ga hoyu ga joppana. Digame de hoye maxa, waxati su a na ho wurugiyen bangandi, a na ho maxa yankayen bangandi. A ti n da fam. Illen kare xarallantaxu, yugo kere xare a ra tirindi. A ti xaramoxo, Alla na xa moxo lenki. A ra jaabi, koy Alla faren ga ra toŋo moxo be. A ti Alla moxonu, a ni bangandiniya waxati su, an ta xo ma ga wi joppana. Misali, a na jama wurugi waxati su, a na jama maxa yanqa waxati su. A kaba konni mani, a Xadira ta dangani, salli ala man allamak. Maxa salle ɲa sere kamma himbe ga ran xaranŋundi ke ya. Azim. Yani, ke jabu bi haya ngara kini. Ken nta tuyini abada. Illa min annafahat almustafawiyya. Kuy xoru be go Allah fare ma sallallahu alaihi wasallam. A salumantu a woni benu ga wadi ki bakka kuɲedi. I no ti Allah dunkonun ti. Tuwaxu be go Allah fare maxa. Taxandu sikkiyani. Donc, howono, ken sawunten ŋo himbe ra gan xaba. A wa kinne. A ra ɲa a ŋarinte sahabanun ŋa na durankini hoya, wa a diga yi do sisa naxa xana, a wo ɲaana. Hari lenki himbe ra gan xaba, a nan xa lenki naŋa. Kini ken sara yayi. Allah komo surundo, Allah fare, awa, a ni tuyindi hinunŋa, kuyundi, konkondi, ay, tuwananta ken na karinde ɲaana. Sere xondo garen kutunu ti kuy Allah farenŋa, naam, ken ŋo ɲaana. Nxa ŋa na kuy himbe xoni ti ken ni Allah farenŋa, ken ni Allah farenŋa. A yimme ti Iblis ranta ɲaani ke. An ga na kuyeyi, an ga ndi wari, an di wari. Ken ŋureni a ga na himbe kanda xa, a ya na ko. Iblis ranta ɲaani ke. Gare be ga na wara di, ma kuyana ga na gara de. Na ɲa ma wari, tira wari. Ŋanantara ke kida, na ɲa ma kida. Na. Bismillah. فبأي آلاء A ga hilli kamanda kan nema banini, تكذبان. A wo ken garan kutunu, لا بشيء من نعمة ربك ولك الحمد. سنفرغ لكم. Ke birenŋa, awa, o worni xerexerendi an kun dangani. Ya yindun xotun pilli, kunni mani adamarenmen do jinna, kuɲa toxoni as-saqilan, yinkola xotun pilli, i yinkolan xoten ni garen kamma. Jinnan do adamarenme, i ya loxo taga hon suya. I ya lahunta taga hon suya. Nxa ke su ka homante, nan bara Alla da, a ni hilliya di. Jinnan do adamarenmen baane. Ken palle, an da bugi hilliya. Taga hon su duganten ŋo Alla da, moxon su di. Nxa nan bara Alla da, a na adamarenmen do jinnan ɲa di. An xa na ɲi, i ya lahunta taga hon suya. I ya loxo taga hon suya. Wa Alla ri ya daro xa dinanta be su ka homanten ŋa. Alla de xiri yonko laqatu. Bismillah. فبأي Lakini آلاء baba ande de Alla ربكما ntanda. Xortiyen tangenda. Xortiyen tano. Ina dana سأتفرغ لك. Yani, ŋo tilana hinsu ya mbane xane maxa. Himbe ga wa nini, a ga na tanda, ŋa ɲini no. Walma an ŋi ɲini, an ŋi ɲini no. A keni konta xanne ŋa de. Wala komen nan xabanan kanu ke wure moxo siri moxo siti Alla ti. I worni waxati ɲugo xerexere, adamarenmen do jinnan baane xanne maxa. No o korosi, no hinu ɲaga sigindi. A kini kontan xanne ŋa de. Bismillah. فبأي آلاء ربكما A ga hilli kamanda kan nema baneni, a ga wo ken garan kutunu, لا بشيء من ربك ولك الحمد. يا معشر الجن. Kini baga bagande ɲi, wala kutandanun da. Ar ɲina sire ɲeni batanun da ŋani. Ya jinna jama, a do seru jama, illa ganda katta, a gan dunkare, do kammun, awa do kammun gombonŋun ŋa, a do ŋuɲen gombonŋun ŋa, ke biren ŋa xa kusa ga dunkare ke, يعني هذا أمر تعجيز, a rawa. لا تنفذون, a ga ra nta dunkarene, ma ga nta ti dalleya a do sembeya, dallen nta xa maxa, semben nta xa maxa, ki konne kan kota. Ki konni laxara kota ɲa, laxara kotan sehe ɲuga hayke, Alla ga ra ko dangani. Alla faaren ŋa digaame ɲo konni wo dangani, hadisi qudusi ɲa ni, ti Alla ti, من لم يرض بقضائي ويصبر على بلائي فليخرج من تحت السماء أو ويتخذ ربا سوائي. Ake. Sere be ga ma duŋe ti n ke Alla lakutu ŋa, a ga ma sabari n balawun kamma, ken di a nta bakka n ke kammun ŋure, a na kamane tana mundu na batu himbe ga hiti n ke ya. Aha, sere ro balla Alla batuyen ŋa, nta sabarini, nxa Alla baka kammu ke wure wa. La. Ke moxo baane, seren do jinna, an da ɲin xotoye, an ta ŋo Alla ŋuɲen kamma, a kammu ŋa ɲimmen di, ke biren ŋa sabari. Laxara kotan xadi, hinga na xoto, ke moxo baane ya konni xadi. Kanpati hana, hillandi, ma ɲerundi, a su yanqanten ŋo na meleke, meleke, meleke me xoron kamma. Noqun su ka humande, adamarenmen do jinna ɲa wo naxanen di. Alla wo tini, aywa, seren do jinna, himbe nda kata porogotono. A ga do kammun ŋa, ma do wure da ŋa. Aywa, an ta hayini. Ke ŋurene wurra wono wa? La. Ibra ke kota ŋorni. Manna seren kisindini ke kota. A na ɲi duna di, a ɲa tonŋundi yemme. An da yamariyen dabari, an da hatanden toxono. Bisimilahi. فبأي آلاء ربكما Axa hilli kamanda kan nema baneni. تكذبان. Ewa, axa wo ken garankutunu. لا بشيء من ربك لك الحمد. يرسل شواظ. I na, aywa, yimben kuma xi. عليكما. Axa hilli kamma. من نار. Gilli awa yimben ŋa. ونحاس. A do tiren xa. فلا تنتصران. Ke su kamande, axa ra nta me demana. Awa, ken ta xa demana, ken na xa futuna إلى المحشر. Kini waxati woya. Yimben ŋorni a do tire. Awa serun kapameni genge. Katta sigen biran ŋa. Alla Qur'ana kiɲanten ŋo digamen suroyen kanpan ŋa. A ra ke digame joppa jinna ɲa, jinna jama a do seru jama. Basa keni hankando hiyaxatu yeɲe. Aha. Jinnanu ɲa tini hankan ŋi di, i ra wo hiya. Ke biren ŋa tilamoxon do hankan do here. Ke biren ŋa a ra ken sehen joppa jinnanu ŋa. Ken na serun saxa kamma. Bira kebe, awa adamarenmun xa hana, awa gollen xa hana waxatin gari, a da ken joppa ti adamarenmun ŋa. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. Ti seren do jinna ŋa na kahuma me, i do ke Qur'ana melli i ra nta. Seren do jinna. Wuruyen do tilayen moxo, jinna ɲa hankan nan xora ken di, a da ken sehen joppiya. Nxa sehen gari, sehen ko na ŋalanŋali na ŋase, adamarenme ɲa ro ken ŋa dina jinna ŋa, a da seren xa hana holo kono. Donc, balaxa gumundi Qur'ana a kiɲanten wo xenpan ŋa. Waxati wo waxati, himbe holo gan xabana ɲa, a gan xabana koni moxo be, a wa konni ke moxo di, a wa ɲaana ke moxo di. A wa da xumbane, xumbane halle ho maxati, a Qur'ana kono sirene sanka, ken noxu ne way. Donc, ken me bote wo bote Qur'ana di, an ga ɲi nan tay. Bisimilahi. فبأي آلاء Awa hilli kamanda kan nema baneni. تكذبان. Awo ken garankutunu. لا بشيء من نعمة ربنا نكذب ولك الحمد. فإذا انشقت السماء. Gilli biranbe kammun ga nda boxe. فكانت. Na ɲa laxayi ŋa. Malikanu ɲanxayen da. Ke kota kammun na ɲa. وردة. Wa ho dunbeya. كالدهان. A na ɲa komi hatan xalle moxo me. فبأي آلاء ربكما. Axa hilli kamanda kan nema baneni. تكذبان. Axa ken garankutunu. لا بشيء من نعمة ربنا نكذب ولك الحمد. Hatan xalle ni garanko ŋa wo hate i na yinten bugay. Na a mosi na wara. Aha, a na ɲa komi awa yiramen moxo me. Kammu ke a koni tenŋo ti kammu me, kammu bane su ciyen xotoye, kammu karagi sine terenda. Mais Alla hay kumana kanda kota ɲugo worni, ken kota ŋa kammu ke wori ŋa na mosi, na kari, na ɲa komi hate mosinte karante moxo me, komi hatan xalle moxo me. بسم الله. فيومئذ. A ti ken kota ŋa, kota be kanmun ga wo mosini na kari na lahundi. لا يسأل إنس. I ma ɲa i ga wo, aywa, adamarenme tirindini ken kota ŋa, عن ذنبه, i junubu maxandini. ولا جان. I ma ɲa i ga wo jinna tirindini ken kota ŋa, i junubu ŋa. فبأي آلاء. Awa illi kamanda kan nema banini. Awo ken garan kutunu لا بشيء من نعمة ربك لك الحمد. Yani ken kota ŋa. Amma tirindi kota ŋorni, فوربك لنسألنهم أجمعين. Ya Rasulallah, kuna tan kamanga, kota worni, wona be su tirindi gollenga. A ken kota, aro kammun lahu kota inda bana. بسم الله. يعرف المجرمون. A di i na i xusa gara junubu yemmuntu. Ken kota ŋa ti tagumanco ɲi, yaxa laxen pinaye, aro yaxa hunce muɲana koy bulama. فيؤخذ. I na xusa gara, aywa, golli biri ɲaŋanu liga, بالنواصي. Ti tangen tora, awa ti tanganan torenga, والأقدام. Adi tallahanga, seren koni tanda ɲunkulanga da kahume nukube. Inno kuntalli. فبأي آلاء. Awa illi kamanda kan nema banini. Awa ken garan kutunu لا بشيء من نعمة ربنا نكذب ولك الحمد. هذه. Ibra ina talliga na a geci do a halleya. Donc na sitime tando yonkola na seri yimbe ndi ken moxo di. Ina ta da ken pakati ke yimbe. جهنم. Ke ya toxon ni jahannaba, التي ke ya ni dingiranga, يكذب ke ya firinu ŋa ni garan kutunu, بها ti a kitayenga, a hay ke di. يطوفون. I na rawangandi, بينها. Aywa, jahannaba yimben naxa, وبين ado حميم jintaye dagaran karanten naxa, آن. A tawyen danka, a tawyen kempankiyanten ni de, nanti jintaye kundunga, ay. آن، حميم آن. A tay tayni wa taw ngonga kempangu yaxe. A dagaran karanten ni. Anda tinto yaxa laxenga bane, yaxa laxen ciyengu yirna di, a taw mo wuruma. بسم الله. فبأي آلاء ربكما. Axa hilli kamandan kan nema baneni. تكذبان. Axa hilli o ken garan kutunu. لا بشيء من نعمة ربنا نكذب ولك الحمد. وجنتان. Qur'ana ni hillo yayi. A ganda golli buri ɲaŋanan ko na digaran ko. A na golle siri ɲaŋanan ko na digaran ko. Na kome yimme na hay an go himbe choisini ku hilli di. Nanti jinnan arjanna wono, yimbe ŋono jinnan da. Donc, o ti awa xaramoxo xoro ku sikki, kun su xonda keɲa ko. Abu Hanifa yanti, aywa, jinna silami ɲana sejuraŋe. Ga kubenu ga ti a warno arjanna di, bon, i dallun pay ayanu benu hayrni. Allah wa kamano swako, arno kisindi yimbe ŋa nan to gama hosire ɲa yimbe ŋono. A kamana o hilli a ko xari, o ganda hosire ɲa ti arjanna wono. Arna arjanna kinoya. Bismillah. وجنتان. A ti arjannan kanu hilli wo. لمن. Yimme dangani. خاف. Kenga kanu Allah yi. مقام ربه. Jinnan do sirendi. A ga kanu مقام ربه, i sigiran ŋure Allah jomme naxana ndi kota worni. Ŋorni sigi Allah jondi, a win tirnini. Sere be ga kanu kenga, kenta Allah xose bonondini. Anta i se toxo yamari yendi, anta kabay suɲana. Ndi kota worni ndo Allah. Ko be ganda kanu kenga, an ŋa ɲana Allah muradunga. A ti ken kamane, lasunu hilli wa maxa. An ga ra yamariye ɲa, ken ŋo himbe kinnanga. An ga ra kutayen toxono, ken ŋo himbe kinnanga. Bismillahi. فبأي آلاء. Axa hilli kamandan kan, awa, axa hilli kamanda kan nema baneni. تكذبان. Axa o ken garan kutunu, لا بشيء من نعمة ربنا نكذب ولك الحمد. ذواتا أفنان. Aw ko arjanna no hilawi maxan kutuno da. ترغيبا, mona xani a di. A ti ko arjanna no hillini yitten kittu dunke yayi. فبأي آلاء ربكما. Yitten koni kitten gabe nga wayi, ken wuri na sira hun gabe ni. Axa hilli kaman da kan nema banini, axa ga wo ken garan kutunu, la bi shay'in min ni'mati rabbina yukadhdhibu, lakal hamdu. فيهما A ti عينان jinyaxu hilli wo, aywa, kun arjanna nu di, تجريان hilli wo wurunu, la. فبأي Axa hilli kaman da kan nema banini, axa ga wo ken garan kutunu. Allah, o nta har bane garan kutunu, tiganden ŋa nda. Bisimilahi. فيهما زوجان. A ti noonu hilli wo ko arjanna nu hilli di. من كل فاكهة. Hilli yitire men noonen su ya. Hoho ga wo duna di a me hillo hillo wono hoho. A ho xaye, a ho kante. Hoho. An wa ɲini duna di, hompo hillo ŋono, banen na li, banen xaxateni, nga arjanna, an ga ɲini a su li. Himmenu gani hillo duna di, an ga ɲini banen xaxateni, banen na li, nga arjanna a su li. Bisimilahi. فبأي آلاء. Axa hilli kaman da kan nema baneni, axa ga wo ken garan kutunu, la bi shay'in min ni'mati rabbina yukadhdhibu, lakal hamdu. متكئين. Arjanna dunkonu go jinnan do sere tuganu niya. على فرش. Baydonun kamma. بطائنها. An nuxuruhonŋa. من إستبرق. Kiɲeni dibaji baraxatenŋa. وجنى الجنتين. A ti naxonu ku hilli su a wa yitiren kotintenŋa. دان. An tinta de. An taxuntenŋa kitana. An saxuntenŋa kitana. An sigintenŋa kitana. Arjanna yitiremme, danfara gabe wo a do duna xalle naxa. Duna xalle, yitiremmen su ni waxati. Arjanna xalle, a sokitine waxatin su. Duna xalle, a wara wo ɲaana a jonkonta maxa. Arjanna xalle, jonkonpinta di. Duna xalle, an ga na tinto ke yitiremme, an do ke wallatono. An ga na diga naxondi, an ga na diga buyakin bondi, an do mangoro no wallatono. An ga na diga lemuru bano noxunŋa, an do buyakinu lato. Arjanna xalle ken tari, an go noxu su, himbe ga landa ken nan tintanŋa. Kan danfaranŋa a yi do me naxa. Duna, an siginte ŋa nda kita, an taxunte ŋa nda kita, an saxunte ŋa nda kita. Nga an ga nda an go noxu wo noxu xa, hara ŋa de kompendi. An kiɲaŋa no a ri yite. No ken ni différence ya, ken nta duna xallen di. Wa duna, ke yitiremme wi ke gajana. Ay, arjanna ken nta no. Yitiremme su nta no, himbe ga wi ga nan gajana, ken nta no. Bisimilahi. فبأي آلاء ربكما. Axa hilli kaman da kan nema baneni, axa ga wo ken garan kutunu, la bi shay'in min rabbina, lakal hamdu. فيهن قاصرات الطرف. A ti ke arjanna ku di, ŋallun di ho yaxarun ŋo arjanna nu ku di. لم يطمثهن. Yani, إنس. I yaxen nta saxa yugo tana yi mi kinanu. Yugo tana nta li da mi kinanu. Kiɲeni i yaxen dehunten ŋo i kina bane hayinden kamma. A ti sere ma kiɲe kun ŋa hina. قبلهم. I kinanu kane, ولا جان. Wa jinna ma kiɲe ya i kinanu kane. Ken ni xanxa hurri ayin. فبأي آلاء ربكما. Axa hilli kaman da kan nema baneni, axa ga wo ken garan kutunu, la bi shay'in min rabbina, lakal hamdu. Na munshi'at, hurul aynu, arjanna yaxaru, mami sara, habentiya, Alla ri tagani warano kundunŋa. I wonu ŋa. Bisimilahi. كأنهن. An na ti xomi kama ko awa hurul ayni nu ku. الياقوت. I wo xomi yaquti moxo me awa i senuyen di. والمرجان. Aro lu'lu moxo me xari xurayen di. فبأي آلاء ربكما. Axa hilli kaman da kan nema baneni, axa ga wo ken garan kutunu, la bi shay'in min rabbina, lakal hamdu. هل جزاء الإحسان. A ti ho siren baraje ma ɲa. إلا الإحسان. Ma ga nta ho siren ɲa de. Duna an ga ra ho siren ɲa. Aywa, a baraje ɲa na montana illa ga ra ho siren ɲa de. Ken ho siren baraje, ken arjanna. Ho sire tu ken ho sire ay. Bismillah. فبأي آلاء ربكما A ga hilli kamanda kan nema banini. تكذبان. Aw ken garan kutunu. La, bismillah, rabbana. Allah wotini ndunguni bayab. Xuray. Duna xurayen do aljanna xurayen ta bana. Allah sallallahu alaihi wasallam a ti, إن المرأة من نساء أهل الجنة يرى بياض ساقها من وراء 70 حلة حتى يرى مخها. A ti arjanna xurayen do yire xurayen ta bana de, a ti arjanna yaxare. 70 yirame sitinte ŋa yi, ken su ka humande, an ŋo a hate, a karan karan xurayen ŋa li ken su wure. Aw gilli arjanna xura moxo kaba konte ŋa, an ŋo awa, haten dangini na ciyen dangi mangara, awa, lula mangara sebe ŋa di xote noxondi. A duna di, an ga na yirame ɲugo siti, an ga na banen siti, ken kamma bane, ke biren ŋa banen koni, ken parankolen taxa tuyini xadi. An ga na sikkandin siti, hillandin parankolen taxa tuyini xadi. Mais arjanna yirame haqe su ga nda bayi, ma haqe su ga nda siti, a su wo walli sella ŋa, kinni kabako be ga a do duna naxa. Bismillah. وجنتان. Alla do arjannan kanu hilli tana wo xadi, لمن خاف مقام ربه. Sere dangani, sere be ga kanu i sigi kota ŋuri Alla jomme naxane. A ra hillo ko, hillo tana. Ken woni arjanna nun naxati. Ken ɲa wo kinni Alla kannanan suwo ka humanten ŋa. Ke ala haddi, awa haddi ɲugono, ala ken go waqi a sorandi. Ahlu yamin. Aha. Bismillah. من دونهما. A ti arjannanu hilli tana wo. فبأي آلاء ربكما. ومن دونهما, arjannanu hilli tana wo, ken do ke hillo konten ta bana. Awa hilli kamanda kan nema baneni, awa ken garan kutunu, لا شيء من ربنا كذب ولك الحمد. مدهامتان, kun pilli xalli, xalli, xallenni, a xallaxu moxo buru, ma wo ɲana ɲaxala xomi a binnenni. Way honga nda xallaxu moxo buru, awo ɲana xomi ho binne. Awren kini, ken bal arjanna, couleur suwadi, maganta ho binne. Yimbiyen xa, couleur sunta kendi, maganta ho binne. Ho binne kenta arjanna. Ho honta yimbiyen xa di, maganta ho binne. Yimbe ni biteɲe, an ga nan kitten guma da anta wali. Bismillah. فبأي آلاء. Axa hilli kamanda kan nema baneni. Axa wo ken garan kutunu. لا شيء من ربنا كذب ولك الحمد. فيهما عينان. A ti jiɲaxu hilli wo ke arjannanu hillini. نضاختان. A kun pilli awa kunŋo cuccuhundini. Gollini cuccuhunde ŋa, nan noqun sahindi, ti timasire ŋa, na timen liŋondi. Aha, ko arjanna, a xayinni, a xallenni, a xallaxu moxo buru, ma wo ŋena xo ma ŋena ho binne ŋa. Jiɲaxu hilli wadi, i kanundi, i kambiranundi, a killundi, a konkundi, kun gollenni mani, an na dex nan cuccuhundi, ti timasire ŋa. Ti duya tilqaiyan. Ama parfum lo ni butalindi na pompe na sankan. Ay arjanna ken ta di. Ma parfum gubo ŋono sisa ŋa parfum lo na di. A warno kuranga a pili mangono. An ga na wara seconde hakke be ya, ma minute hakke be ya, ken ga na kiɲe bane, aw sankani ti duya. Kina Allah da go Qur'ana di, ti arjanna ɲugo Allah kannana qorunda ke place ŋono. Bismillah, arna kinoya. فبأي آلاء. Axa hilli kamanda kan nema baneni, تكذبان. Axa ken garan kutunu, لا شيء من ربنا نكذب ولك الحمد. Allah subhanahu wa ta'ala, ama ho ho to Allah farani matununda. A ga ra ho ho koni kabakoya, nanta walla gara, arjanna di, ma yinben di. A ga wajibi no kamma o n saxayi na ɲo ma wari. Mais a to dangana Qur'ana di. O worna tu walaw ba'da hin, hara gana ya wucce halle. I gara ho kono Qur'ana di. A su worni bange o dangani walaw ba'da hin. A so kono bange. Ho gani sere la samana. A ga wan kaba kono. Ga wajibi ni an nan saxayi. Sisa su bango dangani adamaren mun ɲimme tu a ŋo manan kiɲa su. Yo kamana su men dabari na misalin dabari. An ta ɲana sere maxa kaba koy xari. An gana ti noxu ɲugo wono, awa parfum sankini ti duya, ken ta ina sere maxa kaba koy xari. An xa na aqida ɲeni, an nan saxayi ti awa ɲana arjanna di. An ŋo saxayi, parce que Allah ti. Nga sisa, hayga ne be sura an nan saxayi. Allah go kaba konu be konni arjanna di. Ma kaba a himmel konni yinben di. A su ko homante hadamaren milla wa famunu sisa nan saxayi na ɲi xotoyen ta di. Ke su ni Allah faren barke na hinne undi. Sere go sikka na himbe daga wan pajum bonondini. An ɲi me yaga ŋa menga. An go tini himbe ni garenga. An ga ti garen ni bane, a wina sawi na an pajum bonondi laxara. An ɲi me yaga wa a men tongo. Adamaren men kata ɲana Allah an kontono. La. Ke su ni Allah faren barke, nabiyur rahma. والآخرة خير لك من الأولى. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ke su ni Allah faren pinne ɲi. Ko tasu kumbane alli daru ya, xaso kurumba alli ke xaso ya. Allah faren ga di dunari. Fahamu yunŋuɲi. Ko ya xaranŋen joppe, kitaben joppe, iqra. Ke wure ke da tuwaxun kone a développé na doron. Be su da, be su na hangadi, be su wo famu. Sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah. فيهما فاكهة. A di yitiremmu wo arjannanu hilli di. ونخل. A do tamarun ŋi di. ورمان. A do rummanan ŋi di. فبأي آلاء. Axa hilli kaman da kan nema baneni, تكذبان. A go kin garan kutunu, labisina rabbina nukan. Daiman Allah tamarun konni, a wa lemburun konni, a yite man samuda, da Arabunun na kuya to holingi. I biradun po gabeni maniya, wa tamaro. I min hon po sireni maniya, donc lemburunu ku. Sere go himbe tu, an na kiɲa konna da na hollu ngonda da. Mo kiɲeni a go to hen konni waxati su. I ni kullelinu moxo siri, i haju ŋi ya moxo siri. Ha, yitirem kube, awa, begani, awa, ken ɲigandari maxa moxo siri. Yo kaba kono tay moxo siri. E sabura, Allah yi konni Qur'ana di. Allah.